Facebook paˇ awˬ awˉ lawˉ tawˆ e law mehˍ le, YouTube paˇ awˬ maˇ gaˬ la heˆ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ bon te leh le, ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve awˬ hkawˇ hk'aiˍ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Ka daꞈ chehˇ aw le naˍ, ka daꞈ chehˇ aw le naˍ, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Ka daꞈ chehˇ aw le naˍ. Eˬ, a ma le awˬ e k'oˆ a. Haˉ te k'awꞈ laˇ mehˍ k'oˆ a. แล้วหนูจะไปซื้อที่ไหน Haˉ te k'awꞈ laˇ mehˍ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ e k'oˆ haˉ te k'awꞈ laˇ. ไม่เอา Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ meuꞈ a yaˇ-oˬ, yaˇ paˉ teˇ peuˬ kuˬ a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ le, mehˆ kehˬ kaꞈ tcuhˉ ca k'awꞈ yuˬ tcuh shaˍ. Maˇ nawˇ k'oˆ ve taˆ la htaˇ k'o, leuˇ kaꞈ leuˇ puiˉ jaˇ, dawˇ maˇ tawˆ chaꞈ kehˉ maw laˇ hk'aiˍ k'ai naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Teˇ hkui kaꞈ hk'e tawˍ tawˍ leuˇ puiˉ ve le. A lo, chaꞈ kehˉ maw laˇ k'o lehˬ, yehˬ k'o iˉ hkui kaꞈ caˇ maˇ g'a la naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ. A shu yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ tawˇ g'a la naˍ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. A lo, yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ maˇ haꞈ la le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ hto a shaˍ. Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Eˬ, yaˇ miˇ oˇ ve tcuhˉ te laˇ awˬ bon te leh, iˉ kaˆ k'a k'aw pehˇ behˉ daꞈ hk'e te leh mehˆ kehˬ a tcuhˉ yuˬ taˆ laˇ mehˆ kehˬ. Yuˬ naˇ TV. Mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve, aˬ moˍ sa taˇ maˇ heˆ heˆ g'aw k'ai la le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ gaˬ la heˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la awˬ lawn k'o kaꞈ awˬ chawˇ paˆ a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ leh, po htoˇ YouTube paˇ teˇ hkui teˇ hkui 220 g'a gaˬ la-oˬ law, ngaˬ kaꞈ chi k'ai. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, oˬ, 239 g'a gaˬ la-oˬ law mehˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ g'aˇ le le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Nyi ma gawˬ leh te leh le teˇ hkui law a laˇ sheˍ. Laˬ paˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, iˉ kaˆ chaw kaˆ, laˬ hkehˇ hk'aw kaˆ, laˬ hkehˇ hk'aw uiˍ kaˆ taˇ hehꞈ. Haˉ uiˍ kaˆ. A lo lo. Iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ dawˬ leh sa taˇ pawˆ maˍ laˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ceˇ maˬ tuˉ k'o, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ cha tuˉ k'o maˇ tsuhˆ jaˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ awˬ maˇ laˬ mawˬ le. Yaꞈ nyi tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nyu hk'aˬ hk'e le naˍ, htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yawˇ e law le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo. Kaˇ daꞈ laˇ YouTube hpawˇ kaꞈ, kaˇ daꞈ laˇ YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook paˆ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Wow, Facebook paˆ kaꞈ 561 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ pu Laˇ huˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le naˍ le awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ uˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ teˇ geh, choˬ paˉ uˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ k'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 15 nyi, yaꞈ nyi lehˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ leh le tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o taˇ luˇ piˇ le กดถูกใจ le cu lu k'oˍ ehˉ กดติดตาม follow teˇ hpaˍ g'a ga nyiˇ laˇ sheˍ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ te leh le 10 ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ nyiˇ diˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi k'awˇ ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 10 ha pa taˍ loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ heˆ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ lehˬ maˇ peuˬ heˆ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awˇ ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 10 ha pa ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ maˇ leh teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ce maiˍ ve awˬ hk'awꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve kaꞈ le, a nyi hk'awꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve kaꞈ, 900 pa peuˬ hpawˇ 1000 pa hk'e htaˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh le hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Ce maiˍ ve teˇ k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ sehˇ suhˍ teˇ hpaˍ chaw ba le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ le, ha ha yaꞈ e gaˬ tuˬ awˬ pon chaw paˇ oˇ paˇ yehˬ te loꞈ la ve jeꞈ sehˇ suhˍ luˉ k'ehˍ ve maˇ k'ehˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ le g'a hteꞈ k'ehˉ k'oˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ maˇ g'a htoꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ naꞈ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ kaꞈ naˉ le, kanˉ hk'a gu leh naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ ha ha yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon chi k'oˍ k'oˍ naˉ le k'ehˉ k'oˍ leh awˬ gu hehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Ceˇ maiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, ceˇ haiˇ la pa hpaˍ yaˇ awˬ hpehˇ naˇ hpawˇ kaꞈ chi 900 pa peuˬ laˇ hpawˇ te leh 1000 pa awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ le 40% leh 60% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ จังหวัด ตาก กำแพงเพชร chi kaꞈ le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o 40% taˍ leh 60% ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tehˬ tehˬ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ k'awꞈ peuˬ taˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ 17 nyi taˍ leh 21 nyi law k'o ภาคอีสาน hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 70% hk'e tehˆ g'a taˍ ve law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le iˉ kaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ cehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi nyi tehˆ nyi paˍ k'oˆ ve, htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ luˉ leh mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ e chehˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ yaꞈ la taˍ ve iˉ kaˆ lawˬ luˉ g'a hteꞈ uiˍ leh iˉ kaˆ htuꞈ la ve htaꞈ le gu hehˇ gu faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ chi teˇ suhˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ law, 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ law cawˬ maˇ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o kuˉ htiꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawehˇ peh ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chaw le htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh leh kuˉ htiꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la chehˇ oˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ 17 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kuˉ htiꞈ hpawˇ te leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai ve naˉ le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o ภาคอีสาน hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw k'ai ve ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 900 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le 900 pa ve awˬ yanˇ chi loꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ le pehˉ tawˆ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ ve a naˍ lehˬ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le maˇ chehˇ sha puiˉ ve le a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ juˆ leh le gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 900 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ kaꞈ le, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ pehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui maˇ g'a naˍ jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ vaˆ seˆ teˇ hpaˍ juˆ faˍ ve law k'o, le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma neˉ hui awˬ pa awˬ gaˬ la k'o kaꞈ, g'a hpehꞈ puiˉ k'o kaꞈ neˉ hui awˬ to maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ awˬ pon gaˬ la g'a ve ceˇ. Le chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ ceˇ k'oˆ ma, ha k'aˉ jaˇ k'awꞈ meh jaˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ เชื้อไวรัส RSV k'oˆ ve a naˍ naˍ beuˬ le awˬ pfuhˇ ma chi maˇ awˬ ve i ve teˇ moˍ le yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Pehˉ kaꞈ pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ a naˍ naˍ beuˬ le เชื้อไวรัส RSV a naˍ chi hpehꞈ ve kaꞈ hiˉ hiˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ peuˬ law mehˍ. Leh le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ suh law le a naˍ naˍ beuˬ RSV a naˍ chi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ suh ceˇ. Hk'e k'o a naˍ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hteˇ ve cawˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o naˬ ve hk'aˇ suh ceh naˆ tsuhˇ taw leh haꞈ shaˉ k'ai g'a ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ faˍ piˇ mehˍ. Le hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve a naˍ ceˇ k'oˆ ma, a loˬ a naˍ naˍ beuˬ chi kaꞈ le yaˇ ehˉ geh awˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ geh awˬ k'o hpehꞈ kaꞈ maˇ naˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ k'o awˬ g'aˇ nyuˇ ve, hk'e k'o naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ heh jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ a yiˇ yuˬ leh le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. A naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ, caˉ htaꞈ caˉ te leh le mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ la puiˉ ve htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e ro a naˍ kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Le hk'e te leh shu aꞈ kehˉ hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ จังหวัดลำพูน naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyiˇ ceˇ maiˍ naˍ baꞈ shehˆ mehˍ haw sawˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e ro a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le a ma te le k'oˆ k'o, hk'e ro a naˍ htaꞈ le haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hteˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve hk'aˇ suh ceh haꞈ shaˉ k'ai g'a ve ceˇ. A loˬ naˬ jaˇ law mehˍ le ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ suhˉ nyi suhˉ k'ai ve le na la g'a htaˇ ve chaw. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw neˉ hui htaꞈ taˇ cheꞈ tcuh naˉ le, maˇ cheꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le neˉ hui puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ mehˍ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Le k'aw ha pa ve awˬ yanˇ chi lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le k'aw ha pa peuˬ aˉ k'o 10 ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e ve le 11 ha pa law k'o naˉ le hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ kaˬ lehˉ lo awˬ yanˇ chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pawˍ tawˆ la leh le ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le caˉ le chi teˇ hkui muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ na mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, DIT k'oˆ ve le กรมการค้าภายใน hpawˇ k'oˆ ve naˉ, mehˇ cehˬ hpawˇ ve le sa maˉ haw tawˆ maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le. Le haw tawˆ maˇ g'a k'oˆ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, mehˇ cehˬ hpawˇ ve sa maˉ chaw nehˆ ve law ceˇ, maˇ gu daꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh chi ve awˬ lawn kaꞈ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui กรมการค้าภายใน hpawˇ yawˇ hui เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ awˬ to laˬ leh le g'aꞈ chaˍ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le sa maˉ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa maˉ hpfuhˇ le chi teˇ hkui le sa maˉ hpfuhˇ เซต ความชื้น le 85% awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o le 5 baꞈ 50 taˍ leh 5 baꞈ 70 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law mehˍ. Sa maˉ hpfuhˇ le 1 kiˉ lo ve aꞈ naˉ, 5 baꞈ 50 taˍ leh 5 baꞈ 70 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Le hk'e k'o a tcuhˉ k'awꞈ nehˆ ve law k'o naˉ le sa maˉ le hk'a dehꞈ maˇ gu daꞈ ve law k'o 4 baꞈ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sa maˉ hpfuhˇ lehˬ le a tcuhˉ awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ ve chaw le mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ law le mvuhˇ hpawˇ a tcuhˉ g'a daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu ve จังหวัด teˇ hpaˍ law k'o sa maˉ hpfuhˇ lehˬ 5 baꞈ 50 taˍ leh 5 baꞈ 70 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa maˉ miˬ te a ve sa maˉ awˉ hawehˇ ve hk'aˬ ma g'a chehˇ le. Le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ le sa maˉ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a chehˇ le. Chi teˇ hkui chaw sa maˉ g'aˇ hteꞈ awˉ hawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui sa maˉ hpu lehˬ le ngaˇ baꞈ ngaˇ chi taˍ leh ngaˇ baꞈ suhˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ chi awˬ hawˇ yaꞈ la ve law k'o lehˬ le, neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ sa maˉ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve sa maˉ miˬ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve law le. Hk'e k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui sa maˉ miˬ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ ชดเชย k'oˆ ve naˉ, teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ teˇ yehˬ k'a ve shehˆ chi lai ga piˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ รัฐบาล geh awˬ le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล บัตรเจ็ต งบประมาณ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ awˬ pon a hkawnˍ piˇ laˇ g'a tuˬ naˉ le chi teˇ hpaˍ awˬ lawn jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon daꞈ leh awˬ sa maˉ hpfuhˇ leh awˬ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ le, sa maˉ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga ve naˉ le teˇ yehˬ k'a ve shehˆ chi lai hk'a gaˬ law k'o lehˬ le hk'a caweh g'a maˇ ve naˉ teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, sa maˉ hpfuhˇ chaw awˇ baꞈ suhˍ chaw hawˇ yawˇ yaꞈ la laˇ k'o, sa maˉ miˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw le awˬ mehꞈ maˇ g'a maˇ oˇ ve ceˇ le g'a hpfuhˇ mawˇ sa maˉ awˇ hpfuhˇ le a lo puiˉ hpfuhˇ miˬ hkui hpfuhˇ sa maˉ yawˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve a k'oˆ le le a ma kaꞈ awˬ pui te di yoˬ le awˬ pui maˇ jaˇ k'o e awˬ mehꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ chehˇ ve le. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ a hk'e le maˇ poˬ k'ai leh awˬ nyi chehˇ ve le nyi chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง le chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ maˇ maw maw law k'o le uˇ htaˇ นายกตู่ te aˉ ve le dawˇ nawˇ le naˍ ลุงตู่ ehˍ ลุงตู่ ehˍ ลุงตู่ yawˇ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ma, teˇ nyi yawˇ maˇ chehˇ laˇ k'o nawˬ hui yawˇ aꞈ nyi ma haˍ tuˬ yoˬ k'oˆ aˉ ve le yawˇ tawˆ e htaˇ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui นายกตู่ aꞈ nyi ma haˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma ลุงตู่ aꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi le uˇ htaˇ นายกลุงตู่ le awˬ piˍ naˉ le นายก awˬ piˍ yawˇ te htaˇ taˍ ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ naˉ โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le. Hk'e k'o รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ นายอนุทิน ชาญวีรกูล le yawˇ นายกรัฐมนตรี te leh รัฐบาล htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve kanˉ te paˍ naˉ le yawˇ hui kaꞈ นายกตู่ te aˉ ve โครงการคนละครึ่ง chi ve k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le เศรษฐกิจ naˉ k'o neˇ กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve awˬ hpu caw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve htaꞈ gu g'a tuˬ awˬ pon le โครงการคนละครึ่ง chi ve k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le โครงการคนละครึ่ง chi le k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ le, gaˬ la tuˬ ve k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, taˍ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ k'oˆ ma le. K'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yehˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le. Dawˇ law a laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, 10 ha pa le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ saˍ taˍ lawˬ naˍ ve teˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a ve law k'o kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, hpu kaꞈ maˇ caw, pa k'ai maˇ caw, yehˇ k'ai a laˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ hpoˆ a laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, นายกรัฐมนตรี le, นายอนุทิน ชาญวีรกูล yawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, นายกลุงตู่ te aˉ ve โครงการคนละครึ่ง chi le awˬ tehˬ awˬ na g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na tzuhˆ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw le โครงการ chi k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh application kaꞈ awˬ suhˉ maˇ yehˇ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ นายกตู่ le ลุงตู่ te yaˇ ve naˉ le ลุงตู่ te yaˇ ve, oˇ ve aꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma app le k'oˆ k'o le, แอปเป๋าตัง le, แอปเป๋าตัง oˇ ve aꞈ k'awꞈ te leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˉ te k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le laiˉ g'aˇ kaꞈ เงื่อนไข k'oˆ ve naˉ le, เงื่อนไข k'oˆ ve laˇ kehˬ laˇ le, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a ve nyiˇ hk'aˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve le, maˇ kaꞈ maˇ na g'a le. Ngaˬ kaꞈ maˇ na g'a le, teˇ naꞈ htaˇ k'o aˬ ma te 50 60 maˇ heˆ 60 40 ceˇ, 50 50 ceˇ k'oˆ leh le, chi hk'e te pehˬ ve ceˇ k'oˆ leh awˬ sa taˇ tawˆ la ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ sa taˇ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ veu laˇ leh le nawˬ hui aꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hk'a dehꞈ ca g'aꞈ na veu laˇ oˬ le. Hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le nyiˇ moˍ pehˬ ve ceˇ โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ te k'ai tuˬ ve. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le บุคคลธรรมดา ภาษี awˬ hk'aw lo ระบบ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ ceˇ. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui hk'e le kanˉ te chehˇ ve zehˬ kanˉ te chehˇ ve le, teˇ ha pa le le ha pa hpfuhˇ loꞈ la chehˇ ve zehˬ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e le ve law k'o ภาษีบุคคลธรรมดา k'oˆ ve le. Hk'e k'o ภาษี chi kaꞈ shu awˬ hk'ehꞈ teh a ve cawˬ ve le, hpu shu k'oˆ a ve maˇ maˇ gaˬ ve law k'o neˇ hui g'a hpawˇ neˇ hui ภาษี maˇ peuˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a peuˬ le, maˇ g'a maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ ภาษี maˇ peuˬ le, ภาษี maˇ g'a keu. Teˇ yanˇ law k'o ภาษี keu ve chi kaꞈ le, neˇ hui yaˇ cawˬ ve laˇ awˬ pa awˬ e aꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chi law k'o kaꞈ ภาษี maˇ g'a keu tuˬ awˬ pon ลดหย่อน g'a ve mehˍ le. ลดหย่อน g'a ve k'o naˉ le maˇ g'a keu tuˬ naˉ, ga laˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o ภาษี ระบบภาษีบุคคลธรรมดา awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui kaꞈ maˇ peuˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ภาษีบุคคลธรรมดา k'oˆ ve g'a ยื่น ve mehˍ le. กรมสรรพากร awˬ hk'aw lo le oˇ hk'e ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o le 60 leh 40 ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. 60 40 k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ maˇ k'ai-o naˉ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 60% tawˆ leh ngaˬ hui ภาษีบุคคลธรรมดา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o 40% ceh tawˆ tcuh ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ teˇ ha hpfuhˇ naˉ le mawˇ teˇ ha hpfuhˇ law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60 baꞈ tawˆ laˇ ve, hk'e k'o neˇ hui awˬ to 40 baꞈ ceh tiˉ g'a tawˆ ve ceˇ. Chi awˬ lawn teˇ moˍ ceˇ mehˍ le, ภาษีบุคคลธรรมดา naˉ. Hk'e te leh ponˬ laˇ htaˇ le ภาษี awˬ hk'aw lo maˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ภาษีย้อนหลัง chi maˇ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ maˇ k'awꞈ g'aꞈ te ceˇ oˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le. Hk'e te leh chi awˬ lawn teˇ moˍ le 60 40 k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve, peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve teˇ moˍ ceˇ. Le chi teˇ moˍ law k'o 50 50 ceˇ, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ le 50 50 k'oˆ k'o tawˇ pa haˉ hpu teˇ ha law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 50 baꞈ tawˆ laˇ, neˇ hui awˬ to 50 baꞈ tawˆ ve chi hk'e k'ai ve naˉ le. Chi kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง peuˬ laˇ htaˇ neˇ hui yehˇ laˬ jaw ve แอปเป๋าตัง oˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ laˇ laiˉ g'aˇ k'o dawˇ law jaˇ ceˇ. Teˇ hpaˍ le comment hk'aw bvuhꞈ taˆ laˇ ve sa maˉ awˇ baꞈ ceh g'a ve ceˇ le. Awˇ baꞈ g'a ve lehˬ, g'a hpfuhˇ hk'awꞈ laˇ awˬ mehꞈ g'a-oˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ mehꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le awˇ baꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˇ baꞈ hkawꞈ baꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'o le ngaˬ hui sa maˉ miˬ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ mehꞈ a tcuhˉ g'a k'o chehˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpu yehˇ gaˇ kaꞈ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o a tcuhˉ cawˬ a k'o yaꞈ mvuhˬ teˇ nyi maˇ g'a caˇ laˇ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o hpu maˇ yehˇ haˆ ve le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ paˍ mawˇ hawˉ maˇ g'a ve, te tawˆ kuiˬ awˬ ti kaꞈ te tawˆ maˇ g'a-oˬ naˉ le, mawˇ hawˉ tawˆ maˇ g'a laˇ k'o, chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี le นายอนุทิน ชาญวีรกูล kaꞈ โครงการคนละครึ่ง chi le te tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ครม. รัฐมนตรี teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ g'uˇ suhˍ awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ yuˬ aˉ k'o, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ meh tawˆ la-oˬ le นายกรัฐมนตรี yawˇ รัฐมนตรี piˇ htawˆ pehˍ piˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkuˇ hkuˇ leh tawˆ la peuˬ le a shuˍ a shuˍ, a shuˍ a shuˍ le กระทรวง hk'aˬ teˇ maˬ g'a mui tuˬ ve รัฐมนตรี a shuˍ a shuˍ hk'aˬ teˇ maˬ g'a chehˇ tuˬ ve naˉ, piˇ htawˆ hk'aˬ teˇ maˬ g'a mui tuˬ ve chi teˇ hkui pehˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o vaiˉ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo haˆ pehˍ daꞈ peuˬ leh, suhˉ teˇ suhˉ law k'o le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ yuˬ aˉ k'o, kanˉ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ le. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ 10 ha pa awˬ hk'aw lo g'a taˍ yehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ. Hk'e k'o, hpu งบประมาณ budget 2569 hk'awꞈ ve aꞈ yuˬ leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yehˇ ve teˇ nyi ve aꞈ hk'aˬ ma piˇ laˇ tuˬ ve chi le, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ law naˍ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, โครงการ chi teˇ maˬ haˆ te tawˆ la leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawˉ haꞈ te k'ai shaˍ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ daꞈ ve โครงการ นโยบาย teˇ maˬ yoˬ le. Daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve daꞈ jaˇ dawˇ law jaˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ jawˬ ve le, ehˉ paˍ awˬ taˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการคนละครึ่ง le, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a yehˇ jawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˇ kaꞈ yehˇ shaˍ le. Hk'e k'o, application kaꞈ awˬ piˍ ehˉ paˍ awˬ taˇ k'awꞈ yehˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ le, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ รัฐบาล k'oˆ miˬ tcuhˉ haˆ hpaw laˇ maˇ hpaw laˇ k'o yawˇ hui awˬ tehˬ te laˇ yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve maˇ hpaw ceˇ le. Awˬ lawn k'o, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chi ka tiꞈ maˇ yeˬ ceˇ k'oˆ ma, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ ve รัฐบาล ka tiꞈ maˇ yeˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ yonˍ g'a ve naˉ laiˉ pawˆ kaꞈ ehˍ hk'ehˍ te laˇ jaw ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ hpaw heꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui taˍ haˉ แม่ทัพภาคที่ 2 le yawˇ kaꞈ uˉ hpawˇ chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui tuˉ k'o maˇ yaꞈ daꞈ le maˇ bawˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chaw shu aꞈ maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve k'oˆ ma le gawˬ lehˬ chehˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ca yaꞈ la ve law k'o maˇ yawˇ k'oˆ ve naˉ le. Chi kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ le heh puiˉ k'aw hk'awˇ loꞈ la ve teˇ nyi ve aꞈ laiˉ ha g'aˇ kaꞈ yuˬ g'a ve mehˍ le. Yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo na piˇ ve, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'o, meuꞈ jehˇ maˇ taˍ leh le meuꞈ suh kaˆ suh la ve aꞈ kawˆ jaˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la leh kanˉ ca te la ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le yawˇ hui aꞈ shiˍ loꞈ la laˇ ve, shiˍ tawˆ laˇ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ naˉ le, teˇ g'aˇ ve ngaˇ hkawꞈ hiˉ kaꞈ g'a keu ve ceˇ le. Hk'e k'o Kaˍbuˍchaˍ chaw kaꞈ le, caꞈ poˬ drone k'oˆ ve le chaw maˇ tcuhˉ tcuhˉ e ve caꞈ htaꞈ yehˇ leh oˇ ve poˬ ve kaꞈ laiˉ hkeh tehˆ mawˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ ma hk'awˇ jaˆ ve naˍ maˇ suhˍ le chaw jaˆ te tcuh ve le. Hk'e k'o, รัฐบาล Kaˍbuˍchaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ le โฆษก ma li k'awꞈ k'oˆ ve awˬ, maˇ heˆ ceˇ, yawˇ hui ve drone maˇ hpehˇ k'oˆ ve le. A loˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ paˇ k'o tehˆ mawˬ ve k'o naˉ le, a loˬ, yonˍ hk'a dehꞈ yonˍ maˇ g'a le. Hk'e k'o chi beuꞈ social media hpawˇ diˇ daꞈ k'o, hiˍ puiˉ ve Kaˍbuˍchaˍ chaw hk'e le k'oˆ leh le, chaw diˇ daꞈ hkawˇ naˉ le social hpawˇ naˉ, oˇ hk'e te uiˍ kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ hpaw heꞈ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ maˇ jaˇ e ve k'oˆ ma le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center maˇ jaˇ e leh le, บัญชีอายัด hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ awˇ teˇ le, chi ve kaꞈ yawˇ hui leh บัญชีธนาคาร leh maˇ sawˉ meuˇ ve law k'o le, teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร hpu le tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon hoˆ tsuhˇ piˇ ve naˉ le. Chi hk'e te piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o แก๊ง call center maˇ heˆ naˉ mvuhˇmiˬ yaˇ le, hpu tawˆ hpu loꞈ ve a ciˉ maˇ heˆ k'o chi hk'e k'ai piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ le maˇ k'awꞈ poꞈ lawˆ laˇ, yawˇ hui mawˇ yawˇ hui hpu kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ yehˇ k'oˆ leh a loˬ, pa haˉ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui leh awˬ แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ maˇ heˆ leh neˇ hui ve บัญชี le อายัด laˇ ve law k'o le, 0 AOC le 1 4 4 1 peuˬ aˉ leh 2 2 aꞈ ceˇ oˇ hk'e te laˇ k'o, อัตโนมัติ le yawˇ hui nawˬ ve บัญชีอายัด taˍ ve aꞈ hpaw laˇ ve ceˇ le. Faˍ jaˇ ve security daꞈ jaˇ ve le, รักษาความปลอดภัย daꞈ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ ve hpu ธนาคาร บัญชี kaꞈ แก๊ง call center maˇ heˆ kaꞈ le, hoˆ tsuhˇ laˇ ve k'oˆ leh le, teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ taˍ tawˆ la gaˬ e ve k'oˆ ma loˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve le, a loˬ le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve chaw daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ law k'o, ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpfuhˇ baꞈ keu-a ve แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ shiˍ ve naˉ le teˇ hpaˍ law k'o, awˬ tehˬ tehˬ law k'o 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui jawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo naˉ, 1441 naˍ baꞈ mehˆ chi ve htaꞈ haˆ nyiˉ k'ai k'o, nawˬ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี le shu k'awꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a le. Hoˆ tsuhˇ heˍ ve naˉ, lock ve k'o naˉ, tawˍ heˍ ve naˉ le. Oˇ hk'e te g'a ve ceˇ le. ศูนย์ AOC k'oˆ ve le, 1441 ceˇ mehˍ le. K'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ mehˍ. Naˬ hkehˍ paˇ awˬ ve awˬ lawn mehˍ le. K'o laiˉ g'aˇ law k'o, ngaˬ geh awˬ shu maˇ ca heˍ caˇ la taˍ dawˇ maˇ heˆ mehˍ le. Chi beuꞈ chi heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve kaꞈ laiˉ hk'aˇ te laˬ ve le. Taˍ nyi ve mehˆ hpfuhˇ awˬ ha poˬ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a leh video call laˬ ve cawˬ ve ceˇ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ te laˬ ve law k'o, le taˍ nyi saˉ naˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ mehˆ k'o video call maˇ te laˬ ceˇ. Hpu tawˇ haˍ geh awˬ le. Hk'e k'oˆ ve lehˬ le, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ tehꞈ yeunˇ-a loˍ ceˇ le. Hk'e k'o taˍ nyi neˇ hui geh โทรศัพท์ video call messenger chi hk'e maˇ te laˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ awˬ maˇ g'a ce loꞈ-e tuˬ awˬ pon naˉ, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ k'awehꞈ ca ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ te loˍ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'a g'aꞈ mi ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Eˬ le, teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Hk'e k'o chi mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le yaˇ miˇ haˉ mawˇ ku taˇ beuꞈ mehˍ g'a k'oˆ tawˆ e sheˍ le yaˇ miˇ haˉ le, yaˇ miˇ haˉ te laˬ ve maw jaˇ-oˬ ve naˉ, hk'e te leh awˬ hpawˇ maˇ cawˬ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaˇ miˇ ma le mawˇ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ chehˇ ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ma le hawˉ hk'aˆ paˍ geh maˇ zuhꞈ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ, maˇ ren le, yaˇ luˬ chehˇ kuiˬ, yaˇ chehˇ kuiˬ, yaˇ hpui hk'awꞈ laˇ maˇ len a naˍ hpehꞈ nga e ve ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a shaꞈ awˇ ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ geh teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ leh le, yaˇ maˇ cawˬ jaw heˆ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo le maˇ le a naˍ hpehꞈ nga e ve law ceˇ. Hk'e k'o yaˇ laiˉ g'aˇ paw ve law k'o maˇ hpehꞈ puiˉ-oˬ laˇ k'o k'o maˇ heˆ mehˍ le, hpehꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le, neˇ hui awˬ to hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve g'a tehˆ nyi chehˇ ve mehˍ le. Taˍ hpehꞈ gehˇ heˆ htaˇ kaꞈ haˆ tehˆ mawˬ leh awˬ haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ tehˆ nyi chehˇ leh hpehꞈ jaˇ-oˬ, teˇ hk'ehꞈ htaˇ tehˆ mawˬ ve law k'o, le haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ maˇ g'aꞈ mi la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ naˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ 14 รายการ ceˇ mehˍ le. A naˍ teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve le hpu maˇ peuˬ ve. Hk'e te leh neˇ hk'awꞈ paˇ 2569 hk'awꞈ law k'o kaꞈ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ kaꞈ tcuhˍ g'aꞈ ma lonˉ ciˍ g'aꞈ ma lonˉ hpiꞈ ve, maˇ k'oˆ le ciˍ hk'ehꞈ leh awˬ pawˆ g'a keu ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ve 15,000 hk'a gaˬ le chi ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo ประกันสังคม มาตรา 33 leh le 39 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˍ haꞈ shaˉ ve htaꞈ le hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ประกันสังคม มาตรา le 33 teˇ moˍ leh ha pa hpfuhˇ 17,050 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ moˍ lehˬ, chi teˇ hkui law k'o, 1 ha pa ve a 755 ve le, 15,000 awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o, 1 ha pa ve a 755 chehˇ ve le ประกันสังคม. Neˇ hk'awꞈ paˇ 2569 hk'awꞈ, 1 ha pa ve a ha pa hpfuhˇ 17,050 baꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ lehˬ, 1 ha pa ve a 850 baꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ ha taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a ve hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ maˇ la ve naˉ, g'a keu maˇ ve hk'a suh g'a ve hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ la ve lawˬ le. Chi neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2569 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve, baꞈ hk'oˆ cawˇ mehˍ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ te piˇ awˬ laˇ k'oˆ leh le, na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ le. Hk'e k'o รัฐบาล chi teˇ choˆ kaꞈ le, นายก อนุทิน ชาญวีรกูล kaꞈ le, 4 ha pa g'a te naˍ, hk'aˬ 2 ha pa g'a te aˉ naˍ maˇ suhˍ sheˍ ve naˉ le, ka mui hpawˇ teˇ hkui chaw zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล uˉ peunˍ leh kanˉ te paˍ kaꞈ kanˉ te haꞈ ve le. Hk'e k'o นโยบาย laiˉ ceuˬ kaꞈ na e ve le, โครงการ teˇ maˬ maˬ law k'o g'a kaꞈ g'a jehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, shaˍ taˇ lawˬ na ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw cawˬ awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ te piˇ ve awˬ maˇ cawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ lehˬ, ponˬ laˇ htaˇ g'a laˬ muiˬ jaw ve hk'a suhˍ le, awˬ suhˉ maˇ taˍ ceh ceh law k'o hk'e te caˉ g'a k'ai tuˬ heꞈ ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve baꞈ hk'aw cawˬ hpu piˇ laˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ ve 1500 baꞈ le, hpu baꞈ nyiˇ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ leh ngaˬ geh awˬ taˍ gaˬ la ve le. Maˇ heˆ mehˍ ceh lehˬ, shaˍ taˇ awˬ pawˆ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ca k'ai laˇ naˍ maˇ suh. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o ca k'ai laˇ puiˉ jaˇ le. Kaˇ kaˉ k'o ngaˬ k'awꞈ hto laˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ shaˍ taˇ maˇ mawˬ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ g'aˇ ve 1500 baꞈ g'a ve ceˇ, baꞈ hk'aw cawˬ awˬ tehˬ yoˬ laˇ saˍ laꞈ ma oˬ k'oˆ leh le, na laˇ ve le. Maˇ heˆ le, maˇ heˆ ceh lehˬ, shaˍ taˇ awˬ pawˆ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ shaˍ taˇ g'aꞈ chehˇ a nyi oˬ le. Baꞈ hk'aw cawˬ hk'aw 1500 baꞈ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ mawˬ le. Hpu yuˬ tawˆ g'a ve ceˇ k'oˆ leh, a loˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ shaˍ taˇ hk'aˬ hk'e ca haꞈ e laˇ naˍ maˇ suh. Maˇ heˆ leh shu k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ na g'a ve teˇ yanˇ te k'o le, na yaꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ yaꞈ e ve naˉ, cawˬ oˇ hk'e cawˬ la puiˉ a mehˍ le. Chaw yaˇ chaw le, na g'a ve maˇ shu daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a ve maˇ shu daꞈ ve le. Hk'e k'o na yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ yaꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o na htaˇ chaw hk'a dehꞈ g'a na ve le. Na g'a tuˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ neˉ hk'a dehꞈ g'a na ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le g'aꞈ miˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui kaꞈ shaˍ taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˍ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shaˍ taˇ hk'a dehꞈ paoˉ hto laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve shaˍ taˇ lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ ve shaˍ taˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ laˬ awˬ ve law k'o, yawˇ hui hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi peuˬ aˉ leh le paoˉ hto laˇ ve htaꞈ pa taw yonˍ g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le กฎหมายคุ้มครองแรงงาน hpawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma yaˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ 120 nyi le, yaˇ paw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi haꞈ shaˉ ve naˉ le kanˉ lawˬ jehˇ g'a ve ceˇ, ha pa hpfuhˇ hk'a biˇ g'a ve ceˇ le, yaˇ teˇ pawˆ paw ve awˬ hk'aw lo 120 nyi lawˬ jehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaˇ paw leh ca naˍ puiˉ ve law k'o kaꞈ 15 nyi hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ lawˬ jehˇ k'ai g'a heˆ ve ceˇ. Chi kaꞈ le กฎหมายคุ้มครองแรงงาน k'oˆ ve le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ le awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le Htaꞈ siˉ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui Htaꞈ siˉ kaꞈ mvuhˇ awˬ kuˉ htiˇ awˬ ve htawnˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, a nyi htaˇ le, awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa ca mawˬ daꞈ e ve le htawnˍ hk'aw naˉ Htaꞈ siˉ yaˇ naˉ ca mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, awˬ miˇ awˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ awˬ pa kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh chi sehˉ nyuˇ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e te leh, le chehˇ sha chehˇ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pa awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh le, awˬ yaˇ awˬ yaˇ naˉ le awˬ pa htawnˍ hk'aw chehˇ a ve a ca nyi aˉ leh, awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui นายก Htaꞈ siˉ awˬ piˍ naˉ le htawnˍ hk'aw lo chehˇ a heˆ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ a heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, awˬ baˬ chehˇ tcuh cawˇ chaw mawˇ hpehꞈ awˬ leh k'oˆ ve le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suh g'a nyi ve le. Neˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ awˬ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ taˇ g'a mawˬ laˇ. Nawˬ le Palestine mvuhˇmiˬ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ le hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve naˉ le Palestine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล awˬ g'uˇ naꞈ k'o hpehꞈ sha paw sha mvuhˇmiˬ yaˇ k'o e maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh haꞈ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ a leh mvuhˇmiˬ yaˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ pawˆ keu a laˇ paˍ hto a laˇ ve le. A loˬ le chaw yaˇ chi meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ a laˇ k'o leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, suh ve teꞈ ve aꞈ maˇ kawˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi puiˉ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ตัวอย่าง naˉ le Palestine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a loˬ, sa taˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le, laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo อุบัติเหตุ hpehꞈ ve chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ hk'e taw taˇ g'aꞈ geh piˇ leh chi teˇ hkui le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ le miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ ve law ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ loꞈ la ve chi maˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ le maˇ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le Facebook paˇ awˬ nyi shaˍ 188000 hpaˆ hk'e loꞈ la law le awˬ bon jaˇ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ a laˬ hk'e 1900 le. Peuˬ aˉ leh YouTube hpawˇ kaꞈ le 886 g'aˇ taˆ la law awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˬ le oˉ k'oˍ diˆ naˬ migraine hpehꞈ ve le kaˇ bvuhˆ ve law k'o ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve sa geh ve ca hpiˆ ca yaꞈ ve law k'o naˉ le, chi ve sehˉ a leh sa teˇ g'uiˬ gehˆ ve law k'o kaꞈ hkehˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ le ยาดมสมุนไพร le cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ loꞈ ve chaw teˇ hpaˍ sa yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le chi kaꞈ awˬ caˇ awˬ ma awˬ caˇ awˬ ma naˬ hkui tcuhˉ k'u naˬ k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ hkui ehˉ beuˬ te naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o comment kaꞈ tcuhˇ g'a shaˍ le comment kaꞈ a lo, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 880 g'aˇ taˆ la ceˇ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh, เม้น kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ le comment maˇ loꞈ heˆ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve sehˆ pawˆ teˇ pawˆ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ ti lehˬ, a nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ ti nuˇ awˬ ciˇ haiˉ hpawˇ te tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui le mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti a ciˉ leuˉ a heˆ mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˉ keu laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui a ciˉ leuˉ a heˆ mehˍ le. 150 lawˆ biˇ a laˇ k'o lehˬ peu eˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ po veuꞈ k'aˇ hawˉ gaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve awˬ chiˇ awˬ te hawˉ gaˇ iˉ shiˍ g'uiˬ te hawˉ gaˇ le, te awˬ chiˇ awˬ te hawˉ hpawˇ cheuˬ ve laꞈ chehˇ laꞈ sheh laꞈ sheh laꞈ chehˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, haˉ te laˇ le haˉ hawˇ la mehˍ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o, yehˬ law k'o hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ beh a ve le k'ai ve hpawˇ law k'o a laˬ hk'e sehˆ mehˆ awˇ mehˆ ceˇ kaˇ teˇ hkeh k'awehˇ lawˬ hk'a dehꞈ deh g'a ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh haˉ keu laˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ le awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ mehˇ hkaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu a shu hk'aˬ teˇ lawˇ aꞈ g'a chehˇ ve naˉ le, awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui loꞈ e k'o teˇ pawˆ teˇ mawˇ tsuhˇ teh leh hawˇ g'a ve le. Mawˇ hawˉ paˍ chaw mawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ g'a k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ g'a tsuhˇ hpaw law k'o mawˇ maˇ jaˇ leh huiˍ jaˇ ve yoˬ le, na g'a jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ. te, a shu hk'aˬ te lawˇ naˍ baꞈ hk'aˬ ma g'a ve le. Awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ te lawˇ k'o le le. Le hk'e k'o nawˬ hui mawˇ hawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ teˇ chiˇ teh leh hawˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o teˇ chi hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le, taˍ luꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍ g'oˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o mawˇ teh la hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 17 nyi taˍ leh 19 nyi, 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ 10 hkawꞈ nyi, shaˍ g'oˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o mawˇ yuˬ loꞈ la hpehꞈ-oˬ mehˍ. Shaˍ g'oˇ hk'awꞈ nawˉ htehꞈ g'a loꞈ la ve mehˍ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ awˬ shu a cuˇ yaꞈ le awˬ ti teˇ hpaˍ saˍ laꞈ hkuˇ awˬ nyi te ve ceˇ, 10 hkawꞈ nyi 1 ha pa chi awˬ le วันครู hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o shaˍ g'oˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o le mawˇ teh paˍ teˇ hpaˍ mawˇ teh la hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a shuꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la k'o teˇ pawˆ teˇ chiˇ teh leh mawˇ hawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ hk'a dehꞈ gu teh a laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo haˉ gaˇ ve chaw law k'o kaꞈ le nawˬ hui zuhꞈ kuiˬ hk'awˇ zuhꞈ hpui teˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh keu zuhꞈ hpehꞈ ve mehˍ. โรงแรม awˬ hk'aw lo maˇ ca haiˉ gaˇ kaꞈ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hpaˍ kaꞈ teˇ g'uiˬ teˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh zuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ yeˬ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ cawˬ le. Hk'e k'o caˇ kuiˬ law k'o mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ te hawˇ ve cawˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ vuiˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˇ ve kaꞈ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teh piˇ a ve le. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ chaw Laˇ huˍ pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le QR code le teˇ keu sheˍ, chaw kaꞈ teh laˇ ve nyi le Line chi aꞈ สแกน leh loꞈ laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ le saˍ laꞈ ma chiˇ shiˍ le saˍ laꞈ iˉ liˇ sehˉ le ngaˬ awˬ to geh awˬ sehˆ g'aˇ geh awˬ te laˬ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ Line cawˇ ve aꞈ สแกน leh loꞈ la hpehꞈ-oˬ le awˬ meh keu laˇ hpehꞈ-oˬ le. A ma meh ve เบอร์โทรศัพท์ a ma hawˇ ve caˇ tuˬ hawˇ laˇ mawˇ hawˇ laˇ le, oˇ ve g'a hto laˇ ve mehˍ hk'aˬ nyi lawˆ heuˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mawˇ hawˇ ve teˇ hk'aˇ caˇ tuˬ hawˇ ve teˇ hk'aˇ hk'e te pehˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o meh hkaˆ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le meh hk'a dehꞈ hkaˆ tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ paˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nehˉ laˇ tuˬ yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ hk'aˬ teˇ lawˆ g'a ve awˬ meh hk'a dehꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˇ hawˇ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui leuˉ a heˆ mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ mawˇ a heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o keu la hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh maˇ ca ve hpu law k'o teˇ hkoˇ le 1500 g'awˆ tuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ hkoˇ naˉ tawˇ pa haˉ nawˬ teˇ lawˆ heuˆ k'o 3000 baꞈ le, teˇ lawˆ ve 3000 baꞈ mehˍ. Hk'e k'o 10 ha pa htaˇ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ 11 ha pa maˇ poˬ k'ai hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui oˇ awˬ ti hpfuhˇ g'a keu-oˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o 10 ha pa htaˇ law k'o maˇ ca le teˇ kuiˬ g'awˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o สแกน le QR code Line chi awˬ hk'aw lo loꞈ la le. Awˬ lawn k'o บัญชี teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo keu laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teˇ hkoˇ le maˇ ca ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ สแกน leh โอนจ่าย hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ไลน์กลุ่ม awˬ hk'aw lo a ciˉ loꞈ la laˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, mawˇ hawˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve mehˆ hkaˆ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn g'a hto tcuh daꞈ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn g'a kaˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˇ paˍ teˇ g'aˇ le le Line chi teˇ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ la mehˍ le. Ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui leuˉ a heˆ le, 150 lawˆ ve biˇ a laˇ k'o peu eˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le aꞈ hto laˇ ve nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve 17 nyi taˍ leh 19 nyi, ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le taˍ loꞈ e ve naˉ 16 nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi, 16 nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˇ nyi le. Hkawꞈ nyi 17 nyi hkawꞈ nyi htaˇ cawˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpaw pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ โปรแกรม chi ngaˬ hui maˇ gu peuˬ heˆ ve htaꞈ pa taw maˇ hto laˇ heˆ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh 19 nyi hk'a gaˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ hoˆ pawehˇ te aˉ leh tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ le maˇ g'a mehˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 เจ้าภาพ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh g'a ga pawehˇ, g'a ga ho te la tuˬ naˉ le dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ nyiˇ pfuhˍ te tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ, maˇ maw maw law k'o g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ na taꞈ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, a lo huiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tawˇ teˇ naˍ liꞈ yaw ve chi kaꞈ shaˍ a shaꞈ gaˬ la k'o shaˍ huiˍ puiˉ jaˇ law k'oˆ ma tawˇ yaw jaˇ kaꞈ. Hk'e k'o, le yawˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ comment kaꞈ g'aw maˇ hkiˇ-oˬ law le hk'awꞈ hk'aw leh-oˬ mehˍ. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ teˇ law ce yaˇ heˍ law le. Oˇ baꞈ te gaˇ ve baꞈ maˇ g'a heˍ ve chaw teˇ hpaˍ le gaˬ la tuˬ ve 26 nyi k'awˇ ha pa htaˇ, chaw le ชื่อเจ้าคริสตจักรแสงสว่างใหม่ k'oˆ ve Htaiˇ liˇ hpaˇ 11 bon tcuhˉ peuˬ hpawˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo baꞈ te ve hpawˇ htaˇ na e naˉ le laˬ leh awˬ lawn ca maˍ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ teꞈ hk'aw raw maw 29 teˇ chi ha pa ve awˬ hk'aw lo ve, awˬ hk'aw lo geh a ve teˇ hpaˍ naˉ le nawˬ hui baꞈ te maˇ g'a heˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ca k'aˉ ca htaw a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaˍ naˉ le ca na la hpehꞈ awˬ le awˬ meh g'a keu laˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ nawˉ caˇ tuˬ break teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ naˉ shu a hk'e le cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o baꞈ maˇ cawˬ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca mui na la le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ leh te leh le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve baꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ shiˍ tuˬ awˬ pon naˉ le baꞈ te hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กฎหมาย hpawˇ awˬ a ve htaˇ na e le kuˬ leh maˍ ve le saꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ caˉ daꞈ leh oˇ ชื่อเจ้าแสงสว่างใหม่ k'oˆ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ca mui na la hpehꞈ ve hpu maˇ peuˬ le a hk'e le cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le nawˬ hui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca mui na la mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e ma teˇ yoˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ jehˇ heˍ oˬ.